croeso nôl ato ni. Wel, mae heno yn un o uchafbwyntiau'r flwyddyn i'r diwydiant bwyd yn sicr gyda noson gwobre Bwyd Cymru 2018 yn cael ei chynnal yn y brif ddinas. Dyma'r bedwaredd flwyddyn i'r seremoni sy'n dallu'r gorau o'r diwydiant bwyd yma yng Nghymru. A Llunos Lee sydd ar y carped coch. Noswyddfa i ti, Llunos? Ie, croeso nôl i Westy'r Exchange yma ym Mae Caerdydd. Fel y gwelwch chi, mae'r lle dan isang, pawb yn awyddus i ffeino mas pwy fydd yn mynd adre gyda gwobr heno. A rhywun sy'n gobeithio am y wobr ydy wyneb cyfarwydd iawn i wylwyr pnawn da Lisa Fearn. A mae ti wedi cael enwebu heno yma, ynddo? Ydw, yn categori'r ysgol coginio. Felly, ysgol coginio fach i ni, y pumpkin patch yn Gyfyrddin wrth gwrs, dysgu plant yn bennaf, ond hefyd plant yn ei harddegau ac ydolion erbyn hyn. Felly, mae'n anrydedd mawr a mae'n neis i fod yma. Wel, llongyfarchiadau mawr. A be mae noson fel hon yn neud i unrhyw un sy'n gweithio yn y diwydiant yma yng Nghymru? Wel, i ddechrau gyda wrth gwrs, ni gyd yn gweithio gyda bwyd. Felly mae'n neis i fi mas a bwyta bwyd rhywun arall am change bach. Ond hefyd i gwrdd â pawb, mae'n hysbysebu yn busnesu ni. A mae'n neis i gwrdd â pobl o'r un diwydiant i gael rhannu storiau ac yn y blaen. Wel, mwynhad y hun a phob lwc. Wel, elusen fydd yn elwa o'r noson yma heno yma ydy Banc Bwyd Caerdydd ac yn gynharach pnawn yma fe si draw i'r waros i ddysgu mwy am y gwasanaeth. Mae Banc Bwyd Caerdydd wedi bod yma ers 2009, cafodd ei sefydlu gan y Trussell Trust. Erbyn hyn, mae gyda ni 7 banc bwyd ar draws y brifddinas, sy'n rhedeg 11 sesiwn bob wythnos o dydd Llun i dydd Sadwrn. Faint o bobl sy'n defnyddio'r banc bwyd? Dros y 2 flynedd diwethaf, oedd 26,000 o bobl. Mae tua 1,000 o unigolion yn defnyddio banc bwyd bob mis. Mae rai yn dod achos yn gymysol neu achos mae byd daliadau nhw wedi cael ei gohirio neu stopio neu newid, ond hefyd mae pobl yn dod at ni achos mae rhywun yn ei teulu wedi marw, achos maen nhw wedi colli swydd, achos maen nhw'n sâl a maen nhw'n ffeindio hunain mewn crisis bwyd. Ar draws Prydain, mae'r ffigurau yn dangos bod mwy a mwy o bobl yn defnyddio banciau bwyd ni. A fan hyn yng Nghaerdydd, rydych chi'n ddiolchgar iawn o'ch gwirfoddolwyr? Ydyn. Mae dros 200 o wirfoddolwyr gyda ni. Maen nhw'n rhedeg y sesiynau, 11 sesiwn bob wythnos. Maen nhw'n gyrru'r fans, maen nhw'n gweithio fan hyn yn y waros, yn sortio'r bwyd, checio'r dyddiadau, maen nhw'n gweithio yn y swyddfa gyda ni. Heb dyn nhw, fyddwn ni ddim yn gallu parhau, maen nhw'n werth y byd. Rych chi wedi cael eich enwi fel elusen gwobre Bwyd Cymru heno yma. Be mae hynny'n olygu i chi fan hyn? Ni'n gyffrous iawn am heno. Ni'n croesawu pob cyfle i godi ymwybyddiaeth am ein gwaith ni, am yr angen sydd yna o hyd yn ein prifddinas ni. Hefyd mae'n costi dros 100,000 o bunnoedd bob blwyddyn i redeg Banc Bwyd Caerdydd, felly ni'n croesawu cyfle i godi arian, i ofni bobl cydweithio gyda ni i helpu pobl yn y brifddinas. Os ydy unrhyw un eisiau helpu mewn unrhyw ffordd, sut allan nhw'n wneud hynny? So mae lot o wybodaeth ar ein gwefan ni, sef www.cardiff.foodbank.org.uk a mae'r croeso chi gysylltu gyda ni. Ie, maen nhw wir yn neud gwaith anhygol yna. A diolch yn fawr iawn i'r Banc Bwyd Caerdydd am y croeso cynnes gafon ni y prynhawn yma. Wel, dwi wedi dod o hyd i mwy o bobl sydd wedi cael ei ymwebu am wobr heno yma. Alison, Catherine, Awen. Pawb wedi dod o bob gwr gwahanol o Gymru yn do. Alison, llongyfarchiadau, ym mha categori ti wedi cael dy ymwebu? O'n i wedi cael yn ymwebu yn categori caffi bistro. Ni'n pethau da o Gyfyrddin, Mansell Street yn Gyfyrddin. So ie, jyst gymlaen i'r noson. Ie, fi'n siŵr. A Catherine, categori gwahanol eto, ie? Ie, categori, wel, wholesaler of the year da ni wedi cael ei ynwebu, ond i ni'n edrych yn y dwy ffordd, ni yma hefyd i cyfnogi, wel, yn cwsmeriaid a cynnyrchwyr hefyd, so ni bach yn canol, really. Castell Hawel wrth gwrs yw eich busnes chi. A be mae noson fel hon yn gallu wneud i'ch busnes chi? Fel i fi'n gweud, ni'n edrych yn cefnogi fe. Ie, mae'n neis os sy'n ni yn ennill, ni'n galw hwnna'n bonus. Ond hefyd i ni licio fe mae cymysgu gyda nhw yn cynrychwyr a hefyd yn cwsmeriad. Ni llongyfarchiadau am yr ymwebyd a phob lwc a wyn fan hyn ar y pen. Chi wedi teithio'r holl ffordd o Bethesda i fod yma heno, ynddo? Holl ffordd. A beth yw eich busnes chi ac ym mha categori chi wedi cael eich ymwebu? Popty da ni rhedeg, wholesale bakery. Ie, ac chi'n edrych mlaen at heno, di wedi bod yn fraint i gael eich ymwebu? Ynddo, rhedeg ymlaen, ond rei da mae'r busnes yn y teulu dros 100 mlynedd.
Gobeithio bod ni'n favourable am rhywbeth, gobeithio. Wel, fi'n siŵr gewch chi noson a hanner beth bynnag y fydd y canlyniad. Pob lwc i chi gyd a mwynhewch mas draw. Nôl at chi yn y studio. Diolch ti Llinos, pob lwc i bob un sydd wedi cael ei enwebu noson bwysig iawn. Dipyn o noson yma, ande.